Nggih. Suksma. Woi. Komeng bentiang manulih kesedahan. Nggih. Woi. Ampun niki sampun tetangian. Woi, woi. Agung kabinawa. Ongos penabuh melena. Sampun nama kenyem tuh. Juling, juling bener tuh. Amun nika kekrepakan penabuh, adi sing ada tepuk tangan ajak penabuh. Bekaren ampun uling di 5 bulan lebih itu sudah latihannya. Ya. Wah, luar biasa. Ayo, saudara, titiang lantur, lugrayang titiang ngahang pangastungkara. Om Swastiastu. Om Anuradha Kranapu Yantu Wiswantah, semoga pikiran baik datang dari segala arah untuk menunjang upakara yadnya dumugi labda karya sida sidaning don. Wih, rahayu. Dadangan. Wih. Nggih, hampura niki, wih, kelas penontonnya rika sané di panggung rika kentut. Wih. Lén jadi balé banjar dadi anu tongos manggi mabalih, luar biasa. Anu di kita boleh rika kursi. Ini kangen rika nyelepit nih. Ini pada dalam jang ibu. Kelas penonton dibagi tiga. Yang di sana kelas VVIP. Wih, makursian. Oh, pasti madaging karcis nih, Bu. VVIP. Oh, kalau yang driki kelas ekonomi. Oh, karena minjemnya bisa banyak enduk ndik, makliang bedik gitu. Main spirit dik. Ngane driki kelas bisnis. Amun buat pelinggih pasti bisnis. Uning bisnis. Bisnis, bis-bisikan, nis, niskala, panak mangku, panak balian, driki menunggu nyengker. Wih, luar biasa. Ledangan. Ampura niki, wih. Napi malih niki ngomongang pertemuan niki wantah sangkaning Ida Betara, mangkin makudang désa bisa kacunduk. Nika luihné jagat Bali, napi mawinan kénten? Oh, yén ten nempun napi wastan Ida Betara masikian minakadi masemetonan, panjakné pasti mapaikuman, mapasemetonan. Nika luar biasa untuk menjalin yang namanya kebersamaan melalui persatuan pasemetonan Ida Betara. Nika yang utama sebagai masyarakat Bali. Dan itu harus perlu dijaga karena napi Bali yang sekarang sudah berbeda dengan Bali yang dulu. Yén pidan dikena Bali ini par bedik-bedik pasti Betara, sambat Betara nyambat Widi. Ada masalah kejengklok bedik cekak, aduh Ratu Betara tiang adi kejengklok, pasti Betara masambat. Oh, kénten. Yén mangkin lén kejengklok bedik kleng-kleng, nyén ngeliang ke kéné dini jelema né gitu. Gitu ngumpet. Pasti uyut ya. Ada masalah di rumah tangga, meliang ngajak nyamuk, Ratu Betara dadi tiang keni masalah di rumah tangga. Kénten yén pidan. Yén mangkin lén meliang di rumah tangga, meliang ngajak nyamuk, peh, saling sikut, saling jagur, kadang-kadang bisa saling matiang. Degradasi moral. Yén pidan ngebut, nah ngebut di jalan, wang kedapuak. Jagjag ya ibu-ibu. Ratu Betara sira madué okané runtuh. Oh, kénten yén pidan. Yén mangkin lén, ngebut nang ngebut di jalan, wang kedapuak, nengok di pintu gerbang. Oh, coba amang ya. Coba degradasi moral lu. Kénten. Setelah tiang melakukan penelitian, hasilnya cuma satu. Yén pidan nang ngaturang gebogang madaging buah-buahan. Oh, yén mangkin dikit tiang suksema majeng ring semeton titiang kari nganggon buah-buahan. Yén mangkin jumah tiang peh, yén titiang otang jumah titiang, yén pidan nang ngaturang gebog daging buah-buahan, yén mangkin ten nganggo buah-buahan. Napi daging nganggo? Adem Sari cengkuk, yé. Nggih, bisa kadang-kadang Pocari Sweat, jé. Banyak banyu nang ben nani melanggain nika, puih, bisa bir, jé. Mabuk Betara. Wih, ya, du dadi, ya, biasanya di luar buah-buahan, napi daging jaja uli, jaja begina. Napi suksemané? Uli ningen aran ulet, gina ningen aran geginan, pang ulet man geginan, pang misi sari. Ambih nika wénten jaja sirat, disubané man ada raga merta, pang idang raga nyiratan, kénten suksemané. Mangkin gantina jaja uli, jaja begina, jaja sirat. Napi daging nganggo? Ciki-ciki, Citos, kerupuk, gitu ji. Ané paling sing duur napi daging jaja, jaja bolu, jaja gipang, hasil kreativitas mengolah hasil bumi. Yén mangkin pidan, yén mangkin pun maganti, nyeni-nyeniang jaja bolu, Oreo ji. Angkampura niki ledang dané jero mangku jumah titiang niki nak mangkuné sesontengan, uning sesontengan. Napi ja aturang ja panjakné kéto orang. Kénten berdasarkan tulus ikhlas. Mémén tiang aturang gebog misi Adem Sari cengkuk ngetisang tirta mangku suweta. Ketis, ketis, ketis. Akhirnya pakulun Betara sesuunan titiang panjak aturang gebog madaging Adem Sari cengkuk. Mangda ledang Betara minum tiga kali sehari, baca aturan pakai. Taler gebogang dué niki madaging Oreo, mangda ledang Betara diputar, dijilat, dicelup, digigil, celupin Pak Mangku, ditirta, gitu apa. Bas niki karya gedé patuh kénten urusan modaan sesuunan titiang jumah titiang wénten ngepet. Mémén titiang kelompok tiga, Pokja 3 ring PKK, Bu. Kelompokné ajak dasa, sepakat ngaturang gebogang madaging Pop Mie. Pop Mie, Bu. Abesik jelemané misi pop ngaturang Pop Mie dasa, jani ajak dasa kan 100 ada Pop Mie di pura ni. Mara ngetisang tirta, ketis, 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 pemangkun tiang kerauhan, Pak. Mara ngetisang berdua, tis, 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 waduh. Mara makraikan kénten negak, oh, nyampuh, kadéna kerauhan seken niki, puh. Mara negak, kénten bendésan tiang. Ratu Betara sira mabaos niki ledang mabaos, Ratu Betara tedun. Aduh, damo. Damo ngaturang Pop Mie adi sing misi yéh anget. Nagi yéh anget Betara. Nah, itulah melalui pertunjukan niki titiang nyobiahang. Boya ja titiang nasikin daging segara, ampura titiang dan purun. Marilah kita mulai introspeksi diri. Napi wastané? Iraga agama Bali, agama tirta, agama tetatadan, agama warisan. Yén samian niki panggih titiang Ida Dané niki, sami niki uning jeneng Wéda. Kitab suci Wéda uning, ten uning. Tetapi kita menjalankan Weda itu dengan srada bakti kita, dengan tulus ikhlas dan keyakinan penuh, itulah masyarakat Bali yang sesungguhnya. Makanya harus kuat, harus nggih, pang ten nika lebih adané bedik-bedik raga mayaga. Tiang nunas ica sira ja nonton mangkin acara taler ngiringan Ida Betara Napak Siti, Napak Pertiwi, mangda sami rahayu, dirgayusa, yén dadi pastu tiang pang konyang sugih. Isinan seger. Yén ampun sugih jak makejang lah gaé undang bondrésé. Karena MKP pun agak udu mangkin bedik. Nggih, kangyang, kangyang nika nggih. Kéngkénang mangkin yoga sibuk. Tiang sibuk masih konyang akhirnya membalik di pang-pang matemu aja MKP. Mincak ribo enggak pesuah. Jadi mumpung kéné bo maan panggung ya nawang ada yang memviralkan semeton ini. Apalagi ada Bali Express gini. Luar biasa. Mincak ribo. Seken apa Krisna? Oh, luar biasa. Ya. Samura. Woi. Bersama dengan Pergina Mancawarna. Wah. Nganti sekarang Bayu nih. Sekarang, Miguel. Iya, ya, iya, muncul dong, ya. Stop, iki lek muncul-muncul. Sing kodo ya, nama kodo-kodo engké. Mantap, Mer. Mula misi kodok itu? Kodok cang yo kan. Apa? Iya. Kodok apa tuh? Iya, kodok. Oh. Sejak kapan ada penabuh misi kodok ho, ho, ho? Sejak jani karya ngentek. Sing gitu. Sejak stres ngitungang kari lén-lén nih. Pasti itu ho, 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 gitu nyam. Iya. Stres. Ya, lagi stres. Ci, bo. Cang lagi stres. Oh. Oh. Tapi hebat tuh. Iya. Jani di banjar, apa namanya, Sedahan nih hebat. Benar. Karya luar biasa. Oh. Tetap ngajagang tradisi. Benar. Tapi berkembang. Apa tuh? Iya, yang biasanya main sepatu roda nih, nyén main sepatu roda. Iya. Damuh, eh. Oh. Iya, dini lén. Iya. Iya, balik pengubang lu sepatu roda. Cil lagi sepatu roda. Iya, itu saya sepatu roda. Apa tuh? Balik pengubang misi roda. Ya sepatu kan. Main anget kan oleh. Adi misi roda. Iya, ci sing ngerti, ci. Adi, kenapa pakai sepatu roda? Kenapa? Biar tidak badang dan cincin. Udah cincin, yang balik pengubang langsung nengil di tempat. Ngerti nah, ci. Ada tongos amoné. Ah? Kuala agung bawaan ci. Agung. Karya, nah, karya, nah, nah. Ada pemedak, ada pekerja, apa semetonan nih. Cik, Bang, selamat, nah, si Cang tuh aget nu mejujuk. Bener. Ketimbang roboh, iya. Pas-pasan. Itu cing awak. Nggih. Itu cing awak. Nggih. Penyor cing di muka dua lu. Aja. Gitu. Pasti man bansos tuh penyor cing. Bungut cing man bansos. Banyak mau hujan lagi. Sing, kéné carané. Nggih. Tagihin tunjangan. Adi lagi tunjangan? Hah? Lagi tunjangan. Iya kan ini ada nang tunjangan. Tunjangan. Dia nganggo tunjangan. Tapi hebat, Cang bangga aja ya. Harus. Kenapa Cang bangga? Apa? Ih, anak-anak ini hebat-hebat. Calon kal mewakili gong kebyar di Puspom. Iya. Iya. Latihan. Iya. Band-bandan pentas tuh. Oh. Eh, kan? Misi buang. Mundur. Oh, mundur benar. Uling November. November rencana. Oh. Jadi? April. April nih? Oh. Mau payu? Ayo. Ayo, ayo, ayo. Fatal. November nih, nah, melalui kesempatan ini, Ratu Batara, kita memohon biar payu aja, Batara. Ya, sekan, sekan. Ya, ya. Tapi kéné lawan ci. Iya. Meskipun mundur ataupun bagaimana, Oke. Konyang rencananya. Oh. Konyang aja. Ih, baris gedé. Baris gedé? Iya. Uling gedé sampai cenik. Mas, berarti sing baris gedé itu. Iya, baris gedé. Cenik. Maksud sih? Baris gedé cenik itu. Uang kloter, cang lah. Baris? Baris, kawan ci. Iya. Jumlah penabuh kuda lihat belum masuk. Benar. So, baris konyang udah cang gol. Ciah. Penabuh sing ada itu. Tapi dua aja orang penabuh udah tiga ane magamel nyén. Oh. Ci awen kan? Tapi sekan awan ci. Iya. Ulian pasemeton ane raket tapi benar. Awan ci. Iya. Kira konyang ngigel. Penabuh ngigel. Penabuh ngigel. Benar. Penabuh pengayah. Weh. Lin. Ya, siap. Ho, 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 ho. Oh, ho, ho, ho. Konyang ngigel. Konyang. Baris gedé ngigel. Oh, baris gedé ngigel. Konyang ke Pak Depot ngigel. Polis. Pak Depot ngigel? Aduh. Ngigel baris gedé. Eh? Ngigel apa? Desa kayaknya. Sekan. Iya, Pak. Itu sih macam-macam. Nah, astungkara. Nah, iya. Angger sing mondres, yo. Aduh, angger sing mondres, ya, Pak Depot mondres, yo, nyeneng lai, sing raga, sing ada nang langgar. Eh, tenang. Ini loh, Depot jadi desa rai. Oh, iya. Berarti aja kalau masesangi benar ngigel tuh. Kayangné. Kayangné. Hah? Cang masesangi uling jani. Oke. Pokokné cang kang ngaturang lulur. Bang Putih kan nggak aja carané. Nyita sisi ngaturang lulur. Iya, no. Gua langsung alami. Apa ya? Kecari ya. Sing pelih gitu. Maksudnya? Benar beli Depot, beli mani tuh lulur. Beli Depot. Ya. Jero. Jero ini. Sing. Iya. Sing ngomong. Iya, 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 iya. Kadang di panggung nak bunga lada. Di bunga lada? Oh. Iya, ada aneh. Ya, Debi. Aduh. Aduh, Dek Debi. Oh. Ini Ratu Jiping, aduh, taruh. Cak, aduh. Nah, kalau diolas, Nggih. Yén beli Depot dadi desa nih. Ah. Diolas Krisna dadi liku nih, Mas. Sing. Ya, dia cara itu. Kok ada nih request? Nggih. Depot jadi desa, aja jadi likunya. Nggih. Dek Acang. Wah. Hah? Hah? Dek Acang. Ah. Bisa punya aja dua. Arak kan banget sih. Arak tuh. Dan tapi apa? Oh, tetapi apapun bentuk itu, itu yang namanya kreativitas. Benar. Itu karena kreativitas lah yang mengusung kita untuk tetap maju. Iya, benar. Tulis cina karyo hebat. Oh. Baru mau kerjaan sih. Baru. Baru. Nang, baru. Pokoknya kreatif. situ. Wih. Iya, coba sini. Iya, saya tahu aja. Pragina. Pragina Mancanegara. Ah. Mancanegara. Manca warna. Manca warna. Langsé baru. Iya, pang pindo pesan. Wah, gitu. Ané pertama pelih mah langsé nih. Ané kedua ané mau benar nih. Ané pelih kéngkén? Kadén kordén kayak itu aja. Srek asané cek kéngkén carané kang nyigel nih. Oh, sing mau misi belahan. Sing misi. Jadi nih luung. Oh, hebat. Langsé baru. Baru. Wih, adi ci tilah pakai anjir. Iya. Oh. Iya. Nah, sing kan dong ngomong gitu masih bodoh. Si ngawak-ngawak. Gitu. Antos ya. Ya mau atiban mau kata orang ayah. Artinya kita uling wang mau modal. Modal Ida Betara. Modal Betara wewangunané. Nganti jani sing pules-pules. Sing pules di jumah, di banjar gitu. Oh. Iya. Saja. Terus mau kemit. Wah, jadwal harus di jadwal terus mau kemit. Nih mencirikan contoh yang taat. Taat. Kemudian mau kemit, mau kemit. Harus. Sing sebenarnya ada uladi yo. Adi. Paling sing menceki, mesmirit gitu kan kayaknya. Sing. Kita jujur mau kemit. Wih. Ya mau kemit ini di banjar. Begitu. Cang ngemitin kurang nih. Iya. Aduh. Makanya i panakné nomor 2 mirip karo cang. Wéh, ci ngawak ngomong gitu. Eh, turun, hancurkan. Eh, masuk cang. Beling alih musuh, Ci. Adi. Beling alih musuh, Ci. Adi beling. Bang, dah jero kepang kan aja sia-sia. Eh, awak. Kemarin jatuh jero kepang, aduh, tak kepang tuh. Aneh, aneh, aneh. Eh, coba tuh ngomong tuh gitu. Eh, aku jadi jero nangko jadi. Hah? Jero nangko. Ada. Pak pada cukup tuh. Macam-macam. Jero lah. Pokoknya jadi menghibur, kayak cara menghibur. Gitu, nah, apalagi tumben ke Cuno gitu, hibur, nah, seger, nah. Itu. Boh, boh makelo nanam ték gedang ini. Eh, nang malu, temak dini kan tawan ci ték gedang baru. Baru kan? Plastik kan. Eh, ci beli baju baru kan mau plastik kan, ték gedang baru plastik kan. Gitu. Sing carané mentik tuh. Cang berpikir konsepnya kéngkén ya. Ya, ci berpikir. Sing konsepnya ada ték gedang medon, medon. Anu. Eh, ini buat konsepnya nih. Ini kolaborasi no, Ci. Oh, kolaborasi. Kolaborasi, ente. Oh, cang bisa nih. Cang bingung. Gitu. Eh, seksi kesenian nak, Ci, seksi. Dekorasi Pak Alit kéngkén model ini. Asané Pak Alit sisip asané nih. Sing sisip paling ngalih gedang malu. Nah, nah, ada terpikir. Ada, ada terpikir. Yang penting raga jadi bedini mengatur ayah. Ada terpikir. Kéngkén carané pemberi, pemberi kan hiburan. Betul. Karena yang membuat orang lain tertawa adalah yadnya. Yadnya. Besar pahalanya. Benar. Karena apa? Ketawa itu adalah menyehatkan. Benar. Ya, apa adanya sains sudah membuktikan. Iya, iya. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Betul. Tertawa 2 menit menambah umur 3 tahun. Benar. Tertawa 3 minggu. 3 minggu. Pertama ben sekian tahun. Tadi kanggoang ke rumah sakit Bangli aja. Ah. Cidok itu, tapi demen yang ada karya jadi tulis Cina. Wih, ibu-ibu. Ibu-ibu. Jegég-jegég. Setiap hari ke salon. Setiap hari? Di puncak jam 5 gua dok-dok salon. Wih, yén mbok kéné karya pasti, Pak, udah kan kebaya, Bu? Iya, pang telu. Kurang cangé tau aji. Iya. Angkat tuh tuanan tuh. Tadi? Oke, Mak. Bu, Mak, ini. Mak. Bu, bungut sih, Mak. Mama. Mama, Pak. Pas sing pocol nyuang, kamu tanya menua. Pas sing pocol, Mak, kan ini dong. Mak, Mak, lu, ndri, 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 gitu. Kalau orang beda pendantu. Oh, Mak, Mak. Harus gitu, suami istri, Mak. Ini apa? Ai. Papa bionya, Mak. Iya, pada, ho, ho, ho. Yo, waduh, Haji. Pak Kuda mengganti kuda, Haji. Kalau bayar ke salon, aing mau bayar dia. Oh. Oh, hemat tadi. Bayar cuma cak, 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 cak. Ibu-ibu. Hah? Ibu mau tuh biji. Benar. Yang disclaimer dulu, niki adalah curhatnya bapak-bapak ngelah gaé. Disclaimer dulu, disclaimer, disclaimer. Niki curhatnya bapak. Disclaimer. Jadi kita beritahukan pada audiens yang menonton bahwa ini adalah curhatan bapak-bapak, ané ngelah kurenan terus mau payas. Tapi sekarang, Haji. Oh, mau payas cuma. Mau payas cuma. Rek, ini, ini, ini. Kamu mulih mulu kaya kejap. Wih. Mulih kaya. Bawa ke pura, baik mulih. Paling malih. Malih apa? Malih plastik. Aku kena. Kalau kayah kan metekek nih ngomongnya kesal. Kurang sih. Tahu. Ini ngujang ini nih. Pang sing gén mau payas. Oh. Iya, kanggo anu. Kanggo plastik. Kanggo plastik. Menciri laki-laki yang tidak mau menafkahi istri nih. Maksudnya gén? Yé. Ngomong gén sing kan, Mak. Woi. Menciri kita tidak mau melihat istri itu cantik. Luar dalam. Sing nyambung. Yén cara cang, Hah? Ngelah kurenan, Bener. Uling bajang jegég, kéngkén carané ketika menikah, pang tetep jegég. Caranya? Carané kén? Apalagi dini ibu-ibu jegég-jegég nih. Bener, karena prinsip cang tuh nak bapak cang tanya ngorin. Kén. Yén ci jadi bonganten harus terbuka ya kurenan. Cocok. Yén nganten mula harus terbuka. Harus terbuka. Karena yén sing terbuka kéngkénang magaé. Sing ngidang. Apa ini? Yén nganten tuh harus terbuka. Si gitu konsepnya. Oh, si. Artinya jujur. Jujur. Oh, jujur, Cang. Ah. Kuda ngelah gaji. Bener. Orang. Orang. Bonganten cang orang ajak kurenan. Iya. Sayang. Ah. Woi, sayang. Aja nanti bos sayang seruyung sayang. Sayang. Ah. Sekarang kita udah nikah, gimana cara menghidupi keluarga? Harus. Oh. Masalah kurang cangé. Iya. Bapak kuda ngelah gaji. Oh, cocok. Orang yang takon ya, Cang. Harus. Yén bapak sebenarnya menggaji 4 juta sebulan. Oh. 4 juta sebulan. Jujur, jujur. Jujur. Kan caranya menghidupi, ya kita main apa pes mah kejang. Dulu. Istri sebagai manajer adalah, istri adalah sakti seorang lelaki. Benar. Manajer. Takon ini bapak-bapak, setuju saya niat pes mah kejang tuh untuk istri, Pak? Sing, oh, sing, sing. Ibu-ibu, tanya. Oh, aduh. Setuju, Ibu. Ya, saya setuju. Karena ini kan. Ya, mani ya, gua magaé. Ah. Kang alih beli bensin, Ah. dia lagi kurenan. Oh, repot. Repot. Kéngkén caranya? Caranya gampang. Kéngkén. Niki sira uning ané kondén nganten, ané kecap, kecap. Oh, suba ci sing teka, ci bona. Kecap kan mara nganten nih. Ah. Cang urin jani. Ah. Mani yén magaé 12 konyang, Bang. Carané? Magaé 4 juta bagi dua. Caranya? Gaji 4 juta bagi dua. Satu. Satu, kurenan lebih, Bang. Aku do, Bang. Yé, 2,5 juta. Cocok. Gaji 4 juta, 2,5 untuk kurenan, 2 juta untuk keluarga, bin 500 anggon mapayas. Setuju, ibu-ibu? Berarti 2,5 tuh, 2 juta. Tadi ini ibu-ibu. Oh, itu harus lebih ambil, Bang. Lebih Ibu sing setuju. Udah, Bu sing setuju, Bu. 4 juta, kan 4 juta. 2,5 untuk istri. Benar, bin 1,5 anggon simpenan cangé. Cocok, nabung, nyimpen kan mejang. Tapi jujur tuh berat, Ci. Iya. Tuh, iya. Terlalu jujur berat. Maksudnya? Iya kan, Cang, Gone? Oh, iya. Terlalu jujur, Cang. Udah, ya, ulian jujur tuh belum terbuka. Gone kan purnama. Benar. Matakon kurenan, Cang. Oke. Bapak tadi saya tulis simpenan, Pak. Oh, kan tarik, nah. Tarik, luang liun, cing lah, 1,5 tiap bulan. Sing udah tarik. Oke. Tanda, Cang, mau mulih. Mak, mak, ini simpenan, Pak, gitu. Kan cuma ges-ges tuh, Cang. Sim, sim, ini simpenan apa, eh? Simpenan. Nah, lo bensin. Waduh, ini ngomong buat gue benci ngomong. Terus sing simpenan adané. Apa? Mitra adané. Ih, ini gue saya ngerti. Iya. Karena apa dikatakan oleh leluhur zaman dahulu? Apa? Di mana ada pria yang sukses, Ah. ada wanita hebat di belakangnya. Benar. Cang dot sukses, kagak tambah cangé. Oke. Nak lo, Bin. Wah, sisi tadi gitu. Oke. Wah, jelas tuh. Nak bapak cang dan ngurin masih. Karena ilmu apa, agama raga sing mengajarkan yang namanya poligami. Ih, cang sing poligami. Maksudnya? Bapak cang dan ngurin. Iya. Mamitra tuh sing berbahaya. Ané bahaya? Ketaro. Cie. Ketaro. Sing tadi gitu. Tenang, Ci. Sing seken kita ngorta jujur nih. Ngorta jujur ini. Timpal cang di Gatsu. Oke. Dasong lah mitra sukses. Wih. Das, besar kamu kayak wah. Cang sing ngerti. Berwaktu kan ini cara. Makanya cang belajar nih dia. Oke. Dasong lah mitra sukses. Apa tuh? Mitra 10. Toko bangunan tuh, ya. Yang penting kan sukses. Mitra 10. Ci. Tapi sebenarnya kawan Ci, mitra itu arti dalam bahasa Sanskerta adalah sahabat. Sahabat. Cuma dikonotasikan sebagai hal yang tidak baik. Oh. Karena apa bahasa Sanskerta nyebutkan? Iya. Nara tan ana mitra, warahakan guna widya waluhur. Wih, kawan. Tidak ada sahabat sejati di dunia ini kecuali yang namanya ilmu pengetahuan. Mitra itu artinya sahabat. Oh, sahabat. Makanya mari kita rubah konotasinya. Mari kalau gitu kita mencari sahabat di sini. Dan jangan melalui nyari. Apa perlu jangan begitu? Mana Ci, Orin? Sejak itu. Ini no, Aji. Aku adané dini di. Di, walu naté dira. Tiga dani. Sing kéto satuané. Tiga dani. Sing kéto satuané. Adané di lemah tulis. Tuh, satua bin puan, tuh, lontong mas lah, tuh. Tuh. Ci, yén ci belakang. Adané dini di Medang Kemulan. Medang Kemulan. Ngiring tabé Pengulun Radén Medang Ulun. Radén ngamet rabi. Benar. Tapi ya amet di jaba ngamet rabi. Sing kéngkén. Itu dia punya penting kan buang lah kurenan. Hah? Ya penting buang lah kurenan tuh, ini penting. Apa gasnya curhat nih? Adi curhat. Iya. Sing kayak anu. Lu iki sing kagak terbuka. Sing kayak ho, ho, ho. Nih, lengah, Mak. Kurang sih. Apa? Udah sing nya. Metu sih anu makanya jadi tampil kayak gitu. Sih, mungkin kurang kenceng mungkin. Mungkin kurang, kene apa suasana kurang wong, kurang. Benar, mungkin. Wah, iya suasana. Duduk, duduk, isi. Siap, siap. Sing, akhirnya kalau mungkin terbuka. Wah. Cak ada cak cik kerauhan. Enggak, cak no. Aduh, sing ngerti. Oh, oh, oh. Yén man ngortang pisaga, sik malu ci buleren mantep ci jak dulu. Iya. Ini ngortang ci, ha? Iya. I kecap, ngortang ya, i kecap. Ini mana ni kecap? Iya, ini saus. Ini kecap. Aja, i kacir. Man jak antik-antik gitu. Wéh, yé, di Serdang mulu adik-adik kecap, kacir, ribo. I kacang. Oh, kacang. Oh, kopi, wéh, sih. Oh, oh, ya, lo. Nah, lo. Apa sejarah ini bisa madani kopi? Yes. Yes. Oh. Ketika mau lahir itu disiap kopi, makanya dinamakan kopi. Sing gitu. Oke. Nah, agak nyama soroh tuh. Soroh itu. Soroh cang lah. Oh, menyama soroh. Satu kawitan. Oh. Kawitan nih? Soroh. Soroh apa? Soroh seleman gede. Oh, soroh seleman. Suara ke. Ya, apa ceraka-ceraka serem nih. Si, nih, caraka apa jawab? Nggih. Oh, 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 oh. Oh, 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 ha, ho, ho, ha, ha, ho. Kayaknya kena cicak dulu, main banci, cak-cak terus di bawah. Ih, cak-cak. Cing macam-macam tuh main ngena, cing itu gedang bahasa orang, cing ya, cing ya, anu, nya. Jak jero kepang. Ini, ini. Nyin kadén ciglah, sing kedeng banci narko ras lah ya. Ih, narko, narko. Ih, narko nih. Oh, narko nih. Oh. Narko. Oh, narko. Ini awak, Cik. Ini. Wah, Cik. Wah. Oh, ya, Agung. Agung, Cijo lu. Apa, Cik? Agung Cijo, tau. Eh, cai. Iki. Agung, Ciro, mana Agung, cai. Ya, orang anak Agung. Mentuk gong, mentuk. Gong nak ditapan, eh? Oke. Gong, gong, gong. Oh, nyang orang gong, gong. Oh. Ini, ini. Ngawag-ngawag, cing ngrereh wibawan gelah, main banci mi. Oh, i bawa nih. Oh. Bawa, bawa i dagang saté di Pak Sentral tuh. Ada dagang nih. Oh. Bawa, apa kalau bawa, bawa? Oh, bawa. Apa bawa? Cicing, cicing, lu, enak, cang, gelah kalau bedal nih. Guluk, cing, apa banci, banci? Ini orang ci guluk. Ci, mo. Ya, di ci mecici jak lah, di. Ya, ci, yo meci jak lah, kan barang lah meci. Ci, sing tadi mecici jak lah, lah kan tadi mecici jak, ci. Oke, ci lah. Adi oke, ci lah. Memang raga satu orang tuh. Ci, sing tadi gitu. Ini mulu para kan sing ngerti, Dun. Ini percaya ke pesu-pesu nih, Bang Ci. Betul, ha. Oh, ci patuh, ci mecici masih. Ci malang nih, ci matur. Ini, ci kan pesu-pesu nih. Mobil bensin. Oke, kalau pesu. Patuh ci jak lu, ci robot camin ini, mi. Gampang. Ho, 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 baju. Ho, ho. Tenang ya, ci. Pasang baris, kalau benda kan siap maju. Oh, bala bati. Nguci, ubang pacik. Bala benda. Ngawang-ngawang, ci, nyangsé bungut ci to. Bala apa? Bala benda. Oh, bala benda. Bawa pemodal gelahan tegak ki baca ini. Nangkil saya. Enggak, enggak. Enggak. Ai. Inggih, Ratu. Kunci kontak ampun. Cik, cik. Apa slok ci tuh? Mending kunci kontak. Oh, mending kunci kontak. Udah, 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 udah. Apa? Saya ke? Ampun. Luaris. Sampun papak kunang cadang penangkilan. Mula saja wakung ci. Nggih. Mula sampura malu mara cacau ci matur. Terus, medal ora tru. Boten. Ini nagih doma. Nagih doma tuh. Penabuh, eh. Penabuh. Kok besar, mau tawang, cang sing teka latihan. Ini itu bagus, eh. Ngomong, eh, eh. Bapak Krisna Ajus. Oke. Ho, ho, ho. Jreng. Iya, jreng, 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 jreng. Iya. Sang pujangga. Modél. Eh, lemo lengah. Campur yang cari begini, baru mau jreng. Eh, kan jreng, eh. Angsel nih, bo benah. Jreng. Satu, dua, tiga, jreng. Kodok satu, dua, tiga, jreng. Wah. Yo. Satu, dua, tiga, jreng. Oh. Eh, kan ini. Eh, kan ini lah masuk dulu. Kan ini lah masuk aneh, ho, ho, ho. Hei. Hei, hei. Kembali. Eh, satu, dua, tiga, empat, 60. Siap, siap, siap. Cing dari pergi, apa kalau dari kesalahan sini? Eh, tuh, yolas tuh macam-macam. Macam-macam ini. Awak uling Gianyar, mai uling Dain, yolas tuh macam-macam. Bawa, hei. Walu. Adi keto si ngomong. Usah, usah, usah. Baru uling Gianyar, hati-hati. Oke, fine. Bos dulu, Bos. Engkén. Eh, uling Gianyar aja dulu, Pak Ijo. Kasih engkén, yang penting honor bebayar tuh. Wah, boleh, jangan. Ujang malunan bayah yuk. Ternyata kéné bikas cai aja dulu. Nawang. Ayo, kita mobil. Hah? Mana? Apa, dah, dah, dah. Iya. Boleh, lo. Oh, oh. Yang jani tadi sing apa saja pernah mau, boleh saja jadi mau kami. Iya. Kita kan boleh. Iya, kan aku. Mas, stop jalan dulu nih. Oh. Oh, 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 oh. Nih. Arep kaja menutup. Nah, maka terus dulu, Mecan. Sing, sing, sing. Apa, apa, apa? Dulu, Mecan, terus, gitu. Apa, apa, dur? Hah? Eh, ya, kalau meledak, dur, kita orang meledak. Weh, gelap, gelap, anjing, eh. Di luar. Dur, dur. Dur. Ke atas saya terbang. Wah, ya. Eh, jangan lengan, eh. Iya. Mau terbang ke atas, belum mau gelebok, mana? Lo aja mau gebuk, lu udah bunyi. Eh, dulu. Aduh, masalah tadi gede. Ulung. Ulung. Eh, sok bahasa apa tuh? Bahasa yo, ya, ya. Bayang, bayang, bayang. Ya, itu bukan obat bayang, si awas si Babatur lewat, nah. Si lewat Babatur, eh, ada bensin. Udah cawe ngomong, main dalam hukum ringgit, ringgit, lo. Bayang, bayang. Ah, sini, tuh. Eh, nah, saya kena, saya kena Bapak Siring, amin, nah. Ah, biar saya ngomong. Kilo, kilo. Bayangan. Eh, si awak saya kebayang, si ini kunci itu. Apa? Apa? Eh, kuat. Kuat. Kuat di depan umum, Ci. Orang munyi cai. Eh, bayangan di sini si Apu tuh. Ada petang-petang tuh. Ada misi lilin bedik-bedik, misi bek-bek-bek tuh. Ada jalannya jebol, ada sing mau bening tuh. Bayangan. Eh, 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 eh. Oh, oh. Lah, adi. Eh, ini cing lah lampu liu. Eh, buat, eh, buat lampu. Oh, oh, oh. Sumbangin ke bayangan. Gak apa galang jalan itu. Udah kali. Lawan tuh, lawan tuh. Udah kali, udah kali. Sembilan. Hah? Sembilan. Iya, sembilan. Sembilan. Eh, bayangan tuh dari sembilan desa. Bener. Nah, ini sembilan, Cang Ali. Sembilan. Sembilan. Eh, sembilan. Eh, kok gini, ini? Bayangan tuh aneh lah Puspom tuh. Oh. Badung lah Puspom. Oh, Badung lah Puspom. Oh. Bayangan lah Puspom. Lah, Puspom. Badung luasnya berhektar-hektar. Oh. Bayangan aneh ukuran kuantilan ini kok ada Puspom. Oh, gede paling banyak tuh. Bener, Bang. Sombong. Ada pada ada model ini. Nah, sekarang nyensor bukan ini. Wah, nyensor. Ayo, baru mau sensor. Nyensor. Apa ada nih? Apa deh? Rino, Rino. Potong rumput. Wah, alang banyak. Alang banyak. Aduh, sampai di bayangannya kok nyensor. Ini Citra. Iya, yang perintah-perintah sini. Eh, cici, Bet. Yang perintah-perintah tuh ini. Oh, ayo kita mau bilang apa? Bahasa. Mana, eh? Héi. Cang macan ini, Kak. Yén sing ada cang uling Badung jak dua ci sing mabayah. Tegak, sing. Tegak. Eh, tegak. Oh. Oh, sing kéné, sing kéto, masih buat pis, buat jemah, udah, udah, udah. Oh, udah, udah, udah. Eh, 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 eh. Oh, mana? Eh, sudah lah, udah lah, jadi sing kéto. Oyong, eh, malu. Nah, cang di langsir, ben kuat malu. Oh, nah, nah, nah. Nah, nah, jadi, jadi, jadi. Eh, cakep, cakep lah. Kodone kéngkén, kodone sekanan ikut dulu. Oh, oke. Oh, bisa. Oh. Yén sing bisa, tagih di rumah. Sakéwala kéné, yén nyapas ci di belakang lah. Iring pamargin lah. Wih. Para wibawa pemedal sira Radén Galuh. Yé. Wedang ulung maning medang kemulan. Iya. Kan ragané orang di duri, di belakang. Wah, jarak, nih. Ini ada orang ngomong jarak. Jarak. Jarak, 1 meter, 1 meter. 1 meter, moné 1 meter. Amat lengah, Pakde, eh. Oh, Pakde. Oh, Prabu. Prabu. Ada nak ngiring di muka lah, eh. Di belakang sih. Udah, atuh di dari muka, naik. Kan di muka. Ngomong, balik kanan, ngereding, tengah, nih. Dia cara ngereding. Eh, sep, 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 sep. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, berarti, ya. Jangan. Reding tuh paling cepok, kan? Ada nak tekan motor, biar naik, biar naik, biar naik. Nak jalan, oh, gitu dong. Apa? Wow. Wow, rusak. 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 Lega si jatuh. Eh, yang sing lengah, tuh lengah. Dia jalan rusak ke buuk ke lagi. Jalan rusak, jalan benyah. Jalan rusak, bahasa Bali, jalan wuh. Wuh, sing coba wuh. Coba wuh. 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 Ini yang lain semua. Ye, obatnya ada aja nih. Tujuh ini ya. Nah. Nah. Jimpil di mana itu? Tewas saja lu. Set. Mana sih begini? Iya. Eh, Patih Nista kita. Iya, yukti kita perwira laki-laki kita tengah macam-macam. Wah! Wah! Wah, berapa dia? luung. Cai milih cang pidan, cang pada di pejabat jadi ci. Setelah ci menjabat, ci. Setelah cang menjabat, udah cang menjabat. Ci menjabat lama. Setelah cang menjabat, oh, ci udah mengkhianat. Kamu itu, kamu main sing kawan-kawan kamu. Kéngkén perintah ci harus nurut sebenarnya. Coba cuci. Eh! Kakeknya. Eh, ini Dewa Kipas. Kakaknya apa kita? Jangan, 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 jangan. Kotain pengalaman, Cang. Ini. Pegat lima bener itu. Duh, bahaya tawang ci. Ini lu bisa kapan bisa pegat lima kamu gini? Karena mencelep amat lengah pati. Eh, selama ini tidak dicelak, ini nggak bisa hidup ya. Kamu itu nyem kamu ya. Sekenyem kamu ini. Ah, tidak nyem. Kenapa? Tapi agak lengah lah. Ya, wak patung di Gianyar, si Cang ilon si naik. Ini dia ilon tuh pakai dulu. Pakai apa, kenapa? Ya, dia pakai ilon adu. Pokoknya ci udah itu, ci. Pacang. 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 Cang ngomong ci orang, tau? Eh, saya cang panitia, eh. Berarti berhak mengikuti ada kebang. Oh. Sing di Gianyar, cang udah di Gianyar ya. Eh, sing masalah. Nah, kamu cang dulu nah. Nah, ini. Nah. Sing di Gianyar, sing di Gianyar. Cang mau pindah KTP. Ah, oh. Pernah jadi pindah KTP, ulian. Oh. Oh, dia apa hidup tuh? Sekolah ci mati dini di jagat mudahan apa beda perpindahan raja ci sekolah ci mati, ha? Ah. Ya, jadi iban ideh kurang ci cang urusan. Wah, oh, adi kéto tadi nih. Ci sing barang. Sing. Adi sing bani. Lain kurang dah pedih tadi. Tawang ci apa pusaka nih? Yén sing tedun ka jagat medah, sing apa cang gelah nih? Jagat medah, itu maksudnya. Sedahan. Sedahan. Medahan. Sedahan. Eh, bungut ini nyangsih tuh. Apa ben bedik, ben sanget. Ben bedik. Sedahan aja, medahan. Gelah aja es tuh. Jadi banyol cang pedih nih. Oke, siap. Pedehan. Bagian. Kéngkén cara masaut aja nih. Apa? Ide pelih, ide pelih. Pelih. Bisa ide pelih. Ampura Bapak Prabu. Sini contoh, contohnya malu kan contoh. Kéngkén sebenarnya cara dia apa? Mati dia. Mati kok ikhlas. Kéngkén caranya dia nak mati, mati aku dia ikhlas. Kéngkén cara contoh namanya malu. Contoh, contoh. Ya, ya, nak. Adine kalau mikir mati, ide pelih. Ide pelih. Contoh, dibuka, dibuka. Pedih tuh nyén, pedih tuh nyén. Nih, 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 apa nih? Mati. Eh! Yén mula saja kita perwali. Apa? Ya kita perwira gitu. Macam begitu. Ratu Gusti Patih, ampun titiang matiang, Ratu. Oh. Ratu. Ya, contoh, contoh. Yén santi meneng batis. Gusti, iki ada sing matiang. Oh. Pijet. Pijet. Sampun nunas urip. Eh, yén mbok kéné gelah demen. Contoh. Oke. Oke, Jen. Ah, ya, oke. Bisa, bisa deh. Ulang, ulang, coba. Wah, dia apa itu tuh? Pecah kita pakai. Aduh, ampura, Ratu. Aduh, wé. Aduh, wé. Wé, pempes, eh. Nah, nah, bo tawang mai ke Badung. Wé. Wé. Eh, kayak ini ada celana baris, ada di sini. Ada, ada, ada. Celana baris tuh. Lu, lu. Aja masih lu dalam, wé. Iya, bayangan apa baik. Jadi gedean celana bahan apa? Dalam nih, kulit bayangan. Eh, dolas. Mau, mau. Eh, bung cang ke Badung, KTP. Iya. Mati, cai, mati. Dua lawan dua. Ayo, ayo, maju, cai. Mau jelas, cai. Apa senjata? Apa senjata? Ayo, jelas, cai. Ayo. Eh, adi bantu, awo, kakak. Contoh, maro. Aduh, itu pas mana? Aduh, pas kok aku dulu. Ayo, gitu. Ah, oh, tak camusan, nih. Ini. Pak, cang ke susu ini. Eh! Langsung lunas tuh. Ada nak lunas dah. Oh, iya, iya. Eh, kalau berdoa, ada pula orang tahu. Sing, apa? Apa kamu bilang itu apa? Ada nak betaro, wali kota yang betaro. Ada, ada, ada. Semua itu betara luhur di sini kan. Betara luhur. Betara luhur. Betara luhur. Walik sih munyi caranya. Ya, boleh, boleh, boleh. Boleh. Duh. Manualan bayu sabdaya saksagi. Dia, dia. Oh, iya. tawang. Pang tawang, pang liakan payang. Wéh, liak payangan sing mungkin mai. Ada ya? Joh, kena macet. Kayak gini, kayak gini. Hah? Pas. Uluk-uluk gitu. Yén saja ci ngidang. Ngidang, ngidang. Édéng, kedék ci mara walek-walek. Édéng, édéng. Cik, dong naik. Wah, cik sing ngidang. Ngidang, cik, cik. Sing ngidang. Eh, Kribo. Ya. Gumin ci dini. Ya. Tolong kan nyén paling sakti apa winto negeri sini. Angkat, yén saja ngidang. Dék Acang. Angkat, Dék Acang. Sing pocol batin busung yang goncang. Apa, Bu? Apa? Batin apa? Busung. Busung. Kadang-kadang bukan payangan lo. Hah? Dalam busung lo. Hah? Ada kayaknya udah. 100.000 yén saja ngidang angkat. Ya. 100.000. Wah. Dia 100.000 kuang. Woi, 65 deh. Pajak apa meneh jadi? Pajak. Cuma dong, habis 100. Ya, harus. Oh, nggak bisa potong pajak nih. Lang. Bener honor sih potong pajak masih yo. Hah? Oh, potong pajak. Beli siap cange. Hitungan lima, satu, dua, tiga, empat. Swing pad. Ah, oh. Swing pad. Uli Gianyar swing pad ada mana-mana macam-macam sih. Eh, uling Badung ada, uling Badung ada. Ada, jero Jepang. Tuh, lo ni, lo ni. Lo ni. Sing ada yang uling Badung. Sing ada. Eh, ini sing itu sing ada ya. Eh, kasih marah-marah. Yang uling Badung menyasdan di gulingan Mengwi. Benar. Oh, ho, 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 ho. Sekarang ngidang sing, ngidang sing. Sing ngidang. Oh, bahaya. Adi bahaya. Bahaya. Bahayanya. Yén jemak cang ini sing kena sakti yo. Iya, iya, Ci. Ih, ih. Aduh, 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 aduh. Eh, kan duni mau ngéténg di duri. Ah, oh. Pura-pura banget. Ulang, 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 ulang. Baik, Dok, isi ulang-ulang, main tes kan. Eh, sudah kayu, kan. Maju. Bang. Bang, bang. 65.000, 65.000. Tadi, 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 tadi. Mai, mai, mai. Eh, mantes 65.000, mai. Sekan, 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 sekan. Sekan, sekan. Ya, saya boleh gitu, bapak orang yang dekat di belakang gitu. Eh, oh, ipes 65.000. Oh, apa nih? Sejo ya, Kak. Eh, dagang kentang mererot ke klot. Apa sih kayak gitu? Yang saya percaya, ini ada di wasit. Ini di siapa sih? Oh, contoh, contoh. Di siang besok. Pesekan dong. Oh, pesekan. Adi kencang. Yang saja tidak. Eh, adi juang. Udah ngisi, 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 bani maju, bani maju. Oh, bani maju. Ayo, ayo. Eh, sing kéto, sing kéto. Doang, ini. Ini mau kiri. Ah. Oh, oh, oh. Sabar, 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 sabar. Ini luar biasa. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Rasa nu segan, umah, umah, umah. Umah hijau. Maksudnya. Umah hijau, Gus. Hah? Oh, gulingan, lingan. Banjar apa, banjar apa? Sedahan. Oh, sudah ini. Nyén apa naik, Gus? Nyén apa naik? Nyén apa, eh? Oh. Ya. Ih, kamu. Ramo. Ramo bapak nih. Oh, terus bilang Ramo ngelawan arah satu. Ini orang. Bapak ini Ramo. Hah? Ini Ramo. Panggilannya siapa? Namanya? Bima. Bima. Oh, Pratabim, Pratabim. Oh. Bima, tepuk tangan paling pisan untuk Bima. Oh, ini jangan es. Sebelum mengangkat keris, nari dulu nih. Bisa tinggal? So, belajar, belajar. Saya jangan. Ya, halo, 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 halo. Udah apa nih? Udah. Ah, baris dulu, Rando. Ah, tadi baris dulu, Rando. Baris. Baris. Jauh. Baris. Jauh. Jauh. Dulu. Rando. Apa perahu? Tinggal apa? Ini kan lima orang. Eh, Bimo sing iso ngigel, Bimo. Bimo kan langsung amplon. Eh, Bang, ini. Bisa, bisa. Eh, maaf, semua. Moré. Oh. Ngigel melayang. Ngigel, ngigel, ngigel. Melayang, ngigel, contoh, contoh. Oh, lima, lima, lima. Lima, lima. Tangan ngejar, tangan ngejar. Ngejar, ngejar, ngejar. Cocok dadi Rangda. Cocok. Penabuh siap ya? Siap, siap. Rangda ya. Manusia. Manusia. Ya, ya, ya. Nah, ngigel, ngigel. Ada tas kresek. Hah? Tas. Sing, lagi ngundang. Wéh, wéh. Tuh, aku ngundang. Bang ucap-ucap nomor Rangda, wéh. Rangda Bimanya wau tak penabuh tasé. Manusia. Manusia. Luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan buat Bima. Manusia. Manusia. Eh, tadi kuntilanak. Eh, tadi kuntilanak, kok. Tadi kuntilanak, sing kuntilanak. Tadi kuntilanak, kok. Manusia. Ini ya, manusia. Manusia. Penabuh siap. Keras, gedé, keras. Oh, kéné artiné. Eh, kéné, tanggo sakit, aduh. Sabar, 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 mriki, mriki, mriki. Jero mangku, Bima, jero mangku. Eh, tak kena sekang nih. Eh. Das ada berita, das ada berita viral, das henti ya. Rongreng siap kabeh, rongreng. Seorang mantri ditebok oleh anak cilik. Oh, oleh Bima. Oke. Wah, berat, berat, berat. Maksudnya itu mesti di-acting, acting. Ulang, ulang, ulang. Manusia. Apa sebenarnya sih kantong, Gus? Please, please, please. Terus gini. Eh, kan ini dong, Mas, please, ya. Siap. Wah. Iya, tepuk tangan, luar biasa, saudara. Ayo, nak. Ini, ini, ya, ini, ya. Ini, ya. Ini, no. Ayo, ayo, ayo. Makanya, nak, berapa? Ini, ini, ini. Eh, gua nemu. Gua kena montal ini. Eh, emang lempatnya nih. Cak mikir waktu di Bima nyemak keris, ada cara sakit rasa mau. Tapi lu ekspresi lo. Tepuk tangan dulu buat Bima. Eh, ini, ini. Ya, udah ada kita sekarang. 65.000 dibagi dua. Tadi bagi dua? Sekat sih, ngelas sih. Oh. Mana sih nasi dua? Tebak. Tebak. Tebak, limoné di kanan. Kiri, kanan apa kiri? Kanan, kanan, kanan. Eksik udah mau asik. Kiri tuh. Aman. Aman. Siap. Jangan. Ini orang maju singnya. Nih, nih apa nih? Aneh ya. Oke, karena harus konsisten nih, seorang raja harus konsisten. Ya. Jadi betul-betul 50.000 yang dipilih, silakan. Iya. Oh. Malu, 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 malu. Bisa kerauhan. Biasa. 50 kerauhan, Bima. Bima, mara 50 tuh kan tabungannya, tabungan. Nih, 50-nya tabungan. Bekal kuda biasa satu hari? Kuda biasa nih, man, bekal ya, Bapak? 9.000. 9.000. Ada susuk siu. Ini dasar kali ini, kayak. Ada. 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 Ada, ada raja kembrek ini. Raja susuk, raja pripit ada anu. Oh, berarti 9.000 tambah 7.000. 18.000. Apa dapat? 16.000. Si, wah, nah, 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 ada siu, nah, ada siu. Dua kali. Dua kali. Kuangan, kuangan. Dini ada, dini ada, dini ada. Di Pejati ya. Oke. Perlu tambahan, mau tambahan? Mau. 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 Mau, Pak. Mau, ini tabung, ini bekal. Ini 50, ini tambah. Halo, halo, halo. Pak, Pak, Pak. Celap ke mesok. Celap, celap. Oh, udah celapin keris kan? Stop, stop, stop. Ambil, ambil, ambil. Masukin, masukin. Nah, hit. Nonton. Oh. Oh, ya, masukin, masukin. Celap. Masukin. Sang lurus, apa mau, yo? Tusuk, tusuk. Terus, terus. Terus, terus. Terus, terus. Terus, terus, terus. Sok, gampang, gampang. Sok, jadi cara main bola adil ini. Ayo tepuk tangan malih pisan. Bukan masalah bisa atau tidak mengangkat, tetapi generasi penerus seniman saking Gulingan. Benar. Mau menampakkan diri ke panggung, mentalnya luar biasa. Betul. Luar biasa. Iya. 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 Oke. Ya, makasih Bima ya sudah. Nanti domba yuk. Iya, Bima, Bima. Ini boleh. Oke. Ini ke belakang lah. Kemudian. Uliang pis. Tadi uliang pis. Kenapa? Apa? Bisa kan pis? Hah? Bisa kan pis? Bisa sari mara banten. Dia aneh ada apa itu cuma. Nah, ada itu daripada hilang kan cuma. Nah, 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 gitu nih, ambo. Nih, ambo. Kayak gini. Udah. Dua kali. Ci jeneng, ci dua kali. Jagan ingsun maka tiga. Uduh paman, paman parekan gelah ajak tetelu. Nah. Udah kan makin bawa situ. Sukan ira nitah sipi. Aduh. Saja liang, liang ira jani paman. Ada ranang liang apa tuh? Terus berbiasa, aduh, tangan Palungguh Cokor Ratu. Ratu nika liang wau dados makin metiosan kata wedana Ratu. Tapi satu sidang masa. Di Bali nak mula ada liang lawan sebet. Nah. Hidup di Percabana sing idang lempas ken ruang bidada. Tuh mau neng cai ajak lu ngiring gelah. Nah, ini madan liang, gerada, geruduk. Sayuwakti. Sepatutné gelah suba marabian, serabi ajak gerada geruduk. Yakti. Apa buin subané tengah ken ladri. Yakti. Sing sangat cepok. Kempuri sesukan bersama laki rapi. Bener. Manik, oke, nika sané mawinan Ratu. Susun ring pikayun. Bokuran di mana? Cek makan yang cepok. Ulang kayun gelah ké metuang nyani madan anak alit. Aduh, yang Tetujon anak ante tu apa? Mula pangala pati sentana, belah keturunan tu. Itu jadi. Wénten raos di jaba. Wénten raos di jaba. Ayun kula saja sing ada ninggang alam. Walau ada watas nih. Wénten watas kesabaran sih itu. Bener. Nggih. Jadi tegas sing ngelah Raden gelah. Nggih. Kita ada daki anu mon. Nggih. Carané Berarti. Oh, pegawai lihat. Oh. Iya, nak istri, nak lu, ayo, nak. Lepasan umur. Nah, si bos sing apa adané nafsu itu sing ada. Sing. Jadi jangan ya. Lu teman. Oke. Liang yo. Punya liang asmaran. Halo. Bisa, jadi. Dulu, dulu, dulu. Adi ayu dewan beli. Aduh. Adi, adi jegég. Itu ya, Rami, itu sih bener. Ayo.